Kublai PUA PUA akan dikengi in sedang dakwai ka series kepada siapang ka Bible commentary pada mata kesengi na Gospel ku Markus along ka pesan ka dekat ka ba arpusan kepada siapang ka wei ka kentai ka ba la shitam jur na ka jing pang mi snam la khat ar snem ka ni ka commentary kepada kebal ai commentary da u wei u lengdo pakerteng u Corneli Alapide SJ wanaka sengruniam Jesuit tekendiat sapang une ulengdo lakai u haka arhu praterik Desember katsar spa andru punyo bad ulaklat haka kat atrik penai March Sajan rus pa alai punyo. Ulalong ulang do Jesuit na Flanders hari Belgium. Bat ulalong unong batai ya kajen tau bakut. Kani ka kentai kalalong na Kaiseria Filipi ya kapamensua lakot Daniel bat hadin Panias. Kani kalong ka kentai bapaunam ya kapala penkot dau Jisu na kajing pang misnam. Kala penyeng ya udurmat jeng ukris kumban sakan mau ya kata kejengkot jengka hakai Syria Filipi. Bat na kata kejaka lami uken bat ubala penkot ya barok ki jajing pang. Julian ubala ino ya kanyam Kristan lani wapait niam Kristan ula bretno syamadan ya uta udurmat jeng ukris bat ulabu da udurmat lade hangta. Henry ya uta udurmat la syapan pra lengkot lengkai haka lele upertat kumbala saki da ujerom bakui bat ka tripartite history ene ka kana lai benta kipa tau niam thamai kila thanglut ya ki snap jong ki riu khuit jongi bat kila bu bhab bat le buram yala ki jong kinong yalam kile kum ujulian unong pait niam. Naba ki zuing lians lane kinong but jong u zuing lius. Na kari nga kine kilari bha ya uklong snam jong une zuing lius ya ubah kila syam haka jaka ba ula syatang. Ya kane laong da u kapito ha kajing tho syapang kajing im jong zuing lius. Enomla ban tharai ba kane ka kentai bapang misnam kande ka Martha kepada ka Henmen jong ka Maria Magdalene kumbala perkat u Jerom bakui. Namar ka Martha kala sa ha Bethany hajan Jerusalem omde ha ka Syria. Ka gospel jong u Nicodemus ka ong baka kerteng jongka kalong ka Veronica. Ketuka Veronica keba la ai rumal hau Jisu banyat ya kasep haba ulayat hakalenti bansya sa narpana. Hakaba la sadak kadur jong u Jisu hakata ka rumal. Dikum tu i asngau ya kene ka commentary di anget ai tang ketiat tang si dekot commentary na ki kepabalang ba per na ki leng dok soblei ki ba de kinong batai ni ki ong ki exeget mo di yin sa ai ketiat man ka sngi na du man ta ka sngi se kendu biang salah syai